küsimus, kuidas käsitleda Pettiboni universumit, muutub aastatega järjest pakilisemaks. Pettibon on 30 aasta jooksul tootnud 10 tuhandeid töid, nende arvu täpselt ei saagi kindlaks määrata, sest tal on teatavasti komme näitustele teha otse seinale joonistusi, mis näitus, mille eluiga ongi ainult see üks näitus ja siis nad lihtsalt hävivad. Selles Pettibon on kindlasti välja töötanud ühe efektiivsema pildikeele maailmas, kus ühendatakse tekst ja pilt mingil ära rääkimata veetleval moel ja selles oma ja selle süsteemiga Pettibon on võimeline sekkuma maakera ükskõik mis punktis toimuvasse tegevusse. Pettibon on kindlasti üks võimsamaid kommentaatoreid, kui me räägime, et kunstnik saab olla kommentaatori positsioonil tõhus, siis kindlasti Pettibon seda on. Kõigele vaatamata on Pettibonil mõned kujundid, mille juurde ta ikkagi aegalt tagasi pöördub ja mis kindlasti on autobiograafilise loomuga ja kui rääkida Pettiboni universumist, siis kindlasti on seal oluline koht neljal tähistajal, kõigepealt surfar, sel teemal on ta teinud lõputuid sarju ja see on kummardus tema Kalifornias veedetud lapsepõlvele, pesapallur, ilmselt pesapallurist on raskem leida efektiivsemat kujundit, mis võtaks kokku Ameerika elulaadis valitseva toore läbilöögile orienteeritud joone, siis kummituslikud hiigelrongid, mis kahtlemata Pettibonile, kelle vanemad on Euroopa siirdlased, eestlasest ema ja prantsuse juurtega isa, jõuavad Ameerikasse, Ameerikast jõuavad nad Kaliforniasse. Rong on 19. ja 20. sajandi Ameerika siirdlase, migrandi kõige sitkem sümbol ja seda rongi ka selliselt vaadatakse. Sellega on alati seotud lugu, kuidas me sõitsime idast läände, läänest itta, põhjast lõunasse ja kuidas me selle maa enda omaks tegime. Ja inimlikust küljest me näeme Pettiboni tema karjes sarjana, kus siis maastikus on. Tavaliselt kummalises, maha jäetud, arhailises maastikus on mingi suu, mis karjub, lähetab kosmosesse valuhõike ja seda on ka Pettibon püüdnud verbaliseerida tekstiga vavuum. See on sama absurdne, mitte midagi ütlev, nagu ikka kontseptualistlike kunstnike keelekasutused, aga kahtlemata on seda tore joonistada ja sellel tekstil on jumet.